Þetta er sem bogi, þetta er rauður. Þau eru upp á þetta örvarsæti hérna, hvíta. Þeir eru að milli þetta akkurat hérna, jafnstík hérna. Svo þetta er basic hérna. Þetta var nokkuð gott sko. Þannig. Þetta var ölbáðan. Hallin! Það segist ekkert um þetta. Og það fekk strax komið helmingir á mínum stíðum. Það varst með 7. Reglurnar eru þannig, strákar, að það er kastað upp á hver byrjar. I'm gonna win ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna see ya. I wanna meet you one day. Maybe next week. I'm gonna meet ya. I'll meet ya. Markmið þessu er að slá. Megi stinga, en svona að málið er að snertingin gildir. Líka þá komum svo tækna, það getur verið bara með blá og stödd í Laugabóli og við erum að ganga með stíga í Við erum kraftur hingar og stígin eru hvað? 9 bara. Hæ? Þú með 9 stíg, eða ekki? Jú, nei, ég er með 8 stíg. Þú ert með 7. Ég er með 7, Gaut er með 3. Já. Og þetta eru úrslitin? Já, hérna var það úrslitin. Right. Þá er komið að því að veita verðlaun í þessari stórgóðu keppni milli snillinganna 3 og vindum okkur bara í þetta. Í 3. sæti er nú engin aukvisi. Það er kóngurinn Guðmundur Gauti og hann fær að sjálfsögðu kóngaverðlaun. Það er ekkert öðruvísi. Gerðu svo vel. Takk. Gerðu svo vel. Má bjóða þér hérna. Og í öðru sæti.
Annað sæti, gott silfur gulli betra, ekki svona sagt. Hann fær þetta forláta gjafabréf á KFC, miða í bíó fyrir 2 og appelsínu rjómasúkkulaði. Hverjum líkar það ekki? Það sjálfur Herra Gunnar! Til hamingju við þetta, til hamingju. Og við erum komnir að fyrsta sætinu. Það nú mikill snillingur. Víkingurinn af vestan. Víkingurinn af vestan, hann heitir Patreksson Gísli og hlýtur fyrsta sæti. Gjafabréf, hann fer á Caruso. Ég veit ekki hvað hann fær ekki hér til þess að bjóða okkur kennarunum með sér. Takk fyrir, gerðum svo vel. Í fyrsta sæti. Klappu fyrir þessu snillingur. Klappa. Jónsönginn. Í sjónum sífellt sveifla, ég segi og skrifa það. Þið fyrstir í fasta landið, en þar þarft að fara í bað. Hvar finnurðu slíka fegurð, hvar finnurðu frið og ró? Ég segi þér þetta málið, hér þarf hvorki hatt né skó. Í grænum sjó, hér áttu heima, hættu að dreyma, hlustað á mig. Uppi þeir streða títt og ótt, slíta sér útlag fram á nótt. Á meðan við fljótum og skjótum með rútum í grænum sjó. Hér alltaf allt í standi og eilífur fiskarfans. En þorskar á þurru landi, þeir gera þar stuttan stans. Þeir lenda